Le vent apportait ce matin-là une odeur de poussière et de lassitude. Dry Creek, petite ville isolée au milieu des terres arides, n'avait jamais été connue pour sa douceur. Quand la sécheresse, la faim et les dettes frappèrent, les habitants inventèrent une loterie censée aider les familles en difficulté. Ceux qui pouvaient payer $1 d'argent achetaient un billet, et le tirage décidait du soutien qu'ils apporteraient à une femme du quartier pauvre, souvent veuve ou sans ressources. Evelyn Grace, ancienne institutrice ruinée par la maladie de son mari, se tenait parmi elles, la tête haute malgré la honte. Son nom, inscrit sur un morceau de papier, faisait désormais partie du tirage public. Alors que le maire mélangeait les billets, un silence tendu parcourut la foule lorsqu'un homme apparut. Cal, un Apache vivant seul dans les canyons. On racontait qu'il avait combattu aux frontières et perdu sa famille, que la solitude l'avait façonné comme la roche du désert. Lorsqu'il posa calmement une pièce sur la table, personne n'osa protester. Le tirage eut lieu, et le nom d'Evelyn fut déclaré. Les murmures éclatèrent, mais Cal avança d'un pas sûr. Il expliqua à voix basse qu'il avait participé pour dénoncer l'injustice de cette loterie et qu'il n'avait jamais eu l'intention de nuire. Pourtant, maintenant qu'elle avait été tirée, il ne pouvait la laisser aux mains de ceux qui se moquaient d'elle quelques instants plus tôt. Il l'emmena loin de Dry Creek, à travers les canyons rouges, pour la mettre à l'abri des décisions cruelles de la ville. Evelyn, d'abord effrayée, tenta de comprendre ses intentions. Cal marchait en silence, veillant simplement à ce qu'elle ne trébuche pas. Au bord d'un ruisseau, il lui avoua qu'il n'avait jamais voulu prendre qui que ce soit, seulement empêcher que la ville impose un destin à une femme vulnérable. La nuit venue, il fit un feu et lui laissa de la nourriture, sans jamais l'enfermer ni la menacer. Ses paroles étaient brèves, honnêtes, lourdes d'un passé douloureux. Evelyn, observant ses cicatrices et sa solitude, comprit peu à peu qu'il ne cherchait ni pouvoir ni domination, seulement à réparer à sa façon une injustice qu'il trouvait insupportable. Au lever du jour, alors qu'il reprenait la route vers les terres où Cal vivait, il lui assura qu'elle serait libre d'y décider de son avenir. Et pour la première fois depuis le tirage, Evelyn se demanda si le destin n'avait pas voulu lui offrir non un jugement, mais un nouveau commencement dans un monde qu'elle n'avait jamais choisi. Cal aida Evelyn à descendre de cheval avec calme, puis lui indiqua un sentier étroit qui descendait la falaise. « Tu devras marcher ici, c'est plus sûr pour les chevaux. » Elle acquiesça, avalant sa peur et son orgueil. Il marcha à ses côtés sans la toucher, simplement présent, mais chaque pas lui rappelait la force silencieuse de son escorte. Le canyon se refermait autour d'eux, le vent murmurait entre les rochers et portait l'odeur de la sauge. Le cœur d'Evelyn battait autant de fatigue que de trouble, consciente de la proximité de Cal, dont le silence semblait chargé d'une attention profonde. Lorsqu'ils atteignirent une vallée cachée, elle réalisa qu'elle avait passé la journée près de lui sans craindre pour sa sécurité. « Nous nous reposerons ici », dit-il en croisant enfin son regard. « Il y a de l'eau et un abri. Pour ce soir, nous sommes en paix. » Soulagée mais épuisée, elle le suivit vers un petit espace où il avait préparé un feu. Le guerrier Apache qui l'accompagnait, farouche et imprévisible comme le canyon, éveillait en elle un mélange d'espoir et d'appréhension. La vallée était secrète, encadrée de falaises rouges dorées par le soleil. Derrière un groupe de rochers se trouvait une petite cabane en rondin, simple mais solide, d'où s'élevait une fumée légère. Cal ne demanda pas son avis. Dans son monde, les décisions servaient avant tout à protéger. L'extérieur rude de la cabane rassura Evelyn autant qu'il la troubla. Ici, le monde ne pouvait pas lui nuire, mais elle dépendait entièrement de l'homme qui l'avait conduite jusque-là. À l'intérieur, la pièce était modeste, réchauffée par un foyer creusé dans la pierre, avec une couverture soigneusement pliée sur une plateforme servant de lit. Épuisée, elle s'assit au sol, repensant à la journée éprouvante et à l'homme qui, malgré tout, n'avait fait que veiller sur elle. Dehors, Cal travaillait en silence, rapportant de l'eau, préparant un peu de nourriture. Lorsqu'il revint, il posa le repas près du feu. « Mange », dit-il d'une voix neutre. Elle hésita, avouant qu'elle n'y arrivait pas, mais il répondit simplement « Tu dois te nourrir ». Elle goûta finalement le morceau de viande séchée, amer mais nourrissant, tandis qu'il l'observait avec attention. La nuit tomba rapidement, les étoiles s'allumant comme des braises dans le ciel noir. Cal installa une couverture près du feu et lui fit signe de s'asseoir. Pour la première fois, elle le virent lâcher un peu sa vigilance, ses yeux se posant doucement sur les flammes. Les cicatrices sur ses bras et son torse racontaient des batailles silencieuses qu'il portait seul. « Tu n'es pas obligé de parler », murmura-t-elle.
Après un moment, il répondit presque pour lui-même, « J'ai assez de bruit dans ma tête. Tu parleras quand tu voudras. » Son absence d'exigence la surprit et l'apaisa. Dans la lumière mouvante du feu, elle comprit qu'elle passerait la nuit ici, seule avec cet homme qui ne ressemblait pas à un geôlier, mais à quelqu'un qui avait tiré au sort une responsabilité inattendue. Une lueur fragile d'espoir naquit en elle, l'espoir qu'il puisse la guider à travers le canyon et peut-être à travers ses propres tourments. Le matin se leva sur un froid vif. Evelyn se redressa, encore méfiante mais consciente que Cal ne lui avait causé aucun mal. Déjà éveillé, il préparait de quoi cuisiner, aiguisant sa lame avec la précision d'un homme habitué à survivre. Il lui tendit un morceau de viande et un peu de pain, « Mange ». Elle se raidit, mais il répondit calmement, « Tu as besoin de force. Le canyon n'est pas indulgent. » Elle céda, sachant qu'il avait raison. Après le repas, il lui annonça qu'elle devrait grimper, transporter de l'eau et participer aux tâches essentielles. « Je ne suis pas ta servante, » protesta-t-elle. « Et je ne suis pas ton maître, » répondit-il paisiblement. « Tu apprends, tu vis. C'est tout. » Déterminée à lui prouver sa force, elle entreprit les efforts difficiles du canyon, grimper, porter, endurer. Cal avançait à ses côtés avec une aisance presque née de la pierre elle-même, mais il ne l'aidait pas, non par dureté, mais pour lui laisser découvrir sa propre résistance. À midi, ses muscles brûlaient et ses mains étaient meurtries, mais lorsqu'elle leva les yeux vers Cal, elle n'y trouva ni moquerie ni impatience, seulement une présence aussi solide que les falaises. « Tu vois, dit-il enfin, le canyon enseigne ce que les villes ignorent. On endure ou on renonce. » Bien qu'épuisée, Evelyn sentit naître en elle une étrange admiration. Cal était exigeant mais juste, dur mais honnête. Et tandis que le soleil déclinait, elle comprit qu'au-delà de la peur et de la fierté, un respect nouveau s'installait entre eux. Après une longue journée marquée par l'effort et la tension, Evelyn s'était laissée glisser contre un rocher, le corps couvert de poussière et de fatigue. Kyle lui tendit une gourde, et leurs doigts se frôlèrent brièvement. Elle eut un léger mouvement de recul, mais il ne retira pas sa main. « Tu es plus forte que tu ne le crois », murmura-t-il, presque pour lui-même. Ces mots restèrent en elle, et pour la première fois, un début de compréhension sembla naître entre eux, fragile comme un pont formé au milieu de la peur. À la tombée de la nuit, alors que la lumière du feu projetait de longues ombres sur les parois du canyon, Evelyn comprit que survivre au monde de Cal exigeait autant la force intérieure que la force physique. Un vent violent avait annoncé l'orage, et Kyle, attentif, avait préparé un abri dans la petite cabane où ils se réfugièrent lorsque la pluie commença à marteler le toit. Dans les éclairs qui illuminaient brièvement la pièce, Evelyn observait ses gestes calmes et précis, impressionnée par sa maîtrise et sa vigilance. Lorsque le tonnerre gronda, elle frissonna, et Kyle s'assit près d'elle. « Tu n'as rien à craindre ici, » dit-il d'une voix posée. Ses paroles étaient directes, sans menace, et Evelyn sentit sa méfiance vaciller. Ils restèrent silencieux, côte à côte, écoutant la tempête. Quand elle osa croiser son regard, elle n'y trouva ni cruauté ni jugement, mais une sincérité inattendue. À mesure que le calme revenait et que la lune éclairait la vallée, une forme de respect réciproque semblait s'installer. Plus tard, tous deux assis près du feu, Evelyn parla peu, mais Kyle perçut son trouble. Elle évoqua enfin la perte, la solitude et la peur qui avaient marqué son chemin jusqu'à lui. Kyle lui répondit sans détour. Il n'avait jamais voulu participer à la cruauté du tirage qu'il avait mise sur sa route, mais il refusait de l'abandonner désormais. Pour la première fois, Evelyn sentit qu'elle n'était plus totalement seule. À l'aube, cependant, le grondement lointain de sabots brisa la tranquillité retrouvée. Des hommes de DRY Creek approchaient, déterminés et armés. Evelyn sentit son cœur battre plus vite, mais cette fois elle se tint droite, refusant d'être une victime. Kyle se plaça devant elle, prêt à défendre leur position. Lorsque les cavaliers arrivèrent et exigèrent son retour, Kyle les avertit de partir. La confrontation fut brève mais intense. Evelyn, encouragée par les jours passés à survivre, refusa de fuir et fit face à la menace avec détermination. Ensemble, elle et Kyle réussirent à repousser les assaillants, qui finirent par battre en retraite. Essoufflée mais debout, Evelyn sentit pour la première fois la force d'une alliance naissante. Kyle posa une main ferme mais apaisante sur son épaule. « Tu t'es défendue avec courage », dit-il simplement. Et Evelyn comprit alors qu'elle n'était plus tout à fait la femme brisée que DRY Creek avait voulu voir s'effondrer. Elle avançait, pas à pas, vers une nouvelle force, la sienne. Pour la
première fois, Evelyn ressentit un profond respect, non seulement pour Cal, mais aussi pour elle-même. Elle avait affronté la peur, le danger et la dureté du monde, et pourtant elle avait tenu bon. Le regard de Cal, calme et presque tendre, demeurait fixé sur elle. « Tu es bien plus forte que je ne le pensais. Et plus courageuse, dit-il. » Evelyn hocha la tête, laissant ces mots l'envelopper. Elle avait survécu au tirage au sort, à DRY Creek, au canyon, puis à la vengeance du village. Elle sentit naître en elle quelque chose de nouveau. Un mélange d'espoir, de courage et peut-être même un lien inattendu avec cet homme qui se tenait à ses côtés. Lorsque le silence retomba sur le canyon, elle comprit qu'ils n'étaient pas seulement deux survivants, mais une force unie. Le village qui avait voulu l'humilier se souviendrait du jour où l'Apache solitaire et la jeune femme qu'il avait gagnée au tirage avaient tenu tête au destin. Le soleil couchant peignait les parois du canyon de teintes rouges et dorées. Evelyn s'agenouilla près d'un des hommes tombés, non par cruauté, mais à cause de la réalité de la survie. Ses mains tremblaient légèrement, sa respiration se faisait irrégulière. Jamais elle n'avait agi avec autant de détermination, ni fait face à un tel danger aux côtés de quelqu'un d'autre. Et pourtant, elle était là, vivante, résolue, consciente de la présence protectrice de Cal. Il observait encore les silhouettes des assaillants en fuite avant d'abaisser son arme, ses traits se détendant lorsqu'il se tourna vers elle. « Tu t'en es bien sorti, dit-il d'une voix grave. « Je ne savais pas que j'en étais capable, avoua Evelyn. Elle avait eu peur, mais elle avait choisi de se battre. Cal s'approcha, dégageant doucement une mèche de cheveux poussiéreuse de son visage. La peur n'est pas une faiblesse. C'est une compagne, et tu l'as affrontée. Voilà où réside ta force. » Le cœur d'Evelyn battit plus vite. Dans les yeux de Cal se mêlaient admiration et soulagement. Lorsqu'il lui murmura qu'elle lui avait sauvé la vie, elle baissa les yeux, troublée. Il l'aida à s'asseoir près de lui, baignée par la lumière douce du soir. Pour la première fois, elle réalisa à quel point son courage avait compté. Cal posa délicatement sa main sur la sienne, un simple contact, mais suffisant pour apaiser son souffle. « Tu as combattu à mes côtés, et je ne peux imaginer affronter ce monde sans toi. » Evelyn releva le regard, elle y vit une honnêteté qui la bouleversa. « Je ne suis pas habitué à ressentir ce genre de choses, avoua-t-il. Mais je ne peux pas le nier. Tu n'es pas seulement quelqu'un que je protège. Tu es quelqu'un que je veux garder en sécurité. » Elle frôla sa main de la sienne, un geste timide mais sincère. « Moi aussi, je ressens quelque chose, » murmura-t-elle. Cal eut un sourire imperceptible. Dans le canyon, il n'existe aucune règle. Seulement ce que nous choisissons, ensemble. La nuit tomba, dévoilant les premières étoiles. Evelyn se sentit différente. Plus seule, non, mais liée à Cal, à cet espace sauvage qui les entourait. Le lendemain, à l'aube, alors que la lumière dorée balayait le canyon, elle observa Cal qui veillait déjà, calme et attentif. Lorsqu'il lui dit qu'elle était plus forte qu'il ne l'aurait imaginé, elle sentit une fierté nouvelle naître en elle. Elle se souvenait du moment où son nom avait été tiré au sort, elle croyait alors que sa vie s'effondrait. Pourtant, grâce à lui, elle avait découvert qu'elle pouvait vivre. Se battre et se dépasser. Cal se tourna enfin vers elle, ses yeux sombres dévoilant une douceur rare. « Tu as toujours eu cette force, dit-il. Je t'ai simplement aidé à la voir. Et toi, tu m'as rappelé que je ne suis pas seul, que même quelqu'un comme moi peut faire partie de quelque chose qui dépasse la survie. » Evelyn sentit son cœur se serrer. Elle n'était plus la femme perdue, marquée par un tirage injuste. Elle était devenue quelqu'un qui avait choisi, lutté, construit. Cal prit sa main avec une délicatesse inattendue. « Tu peux choisir ton nom maintenant. Pas un nom imposé par le sort, mais un nom qui t'appartient. » Les larmes qui montèrent aux yeux d'Evelyn n'étaient pas de tristesse, mais d'espoir. « Une nouvelle vie, » murmura-t-elle. « Oui, » répondit Cal. « Et nous l'affronterons ensemble. » Le vent du canyon sembla porter leurs mots. Ils descendirent vers la vallée, plus légers, libérés du passé. La cabane, qui autrefois n'était qu'un refuge, devint le symbole de leur renouveau. Evelyn sentit la liberté, la force et l'avenir s'ouvrir devant elle. « Es-tu prête ?» demanda Cal. « Pourquoi ?»« Pour la vie. Pour tout ce que nous choisirons de traverser ensemble. » Evelyn hocha la tête. Elle avait enfin un foyer, non seulement un lieu, mais une présence, une confiance, un avenir.
Et dans cette aube nouvelle, l'Apache solitaire et la femme issue du tirage trouvèrent ce qu'ils cherchaient depuis le début: l'appartenance, la confiance et la force tranquille de l'amour. Le soleil montait lentement au-dessus du canyon tandis qu'Evelyn et Cal avançaient vers la vallée. Le silence entre eux n'était plus un poids, mais une présence tranquille, comme si chaque pas confirmait ce qu'ils avaient appris l'un de l'autre. La lumière dorée révélait les traces de la nuit passée, mais aussi un chemin qui semblait enfin s'ouvrir devant eux. Lorsqu'ils atteignirent la plaine, Cal s'arrêta un instant, observant l'horizon avec attention. Evelyn sentit qu'il hésitait, comme si quelque chose qu'il n'avait pas encore dit se formait dans son esprit. Elle attendit patiemment. Depuis peu, elle comprenait ses silences autant que ses paroles. « Nous devrions quitter le canyon bientôt, » dit-il enfin. « Le village n'oubliera pas ce qui s'est passé. Certains comprendront, d'autres, non. » Il ne parlait ni avec peur ni amertume, seulement avec la lucidité de quelqu'un qui avait trop longtemps vécu en marge du monde. Evelyn resserra ses doigts autour des siens. « Alors nous partirons, » dit-elle simplement. « Où tu iras, j'irai. » Cal tourna vers elle un regard surpris, presque vulnérable. Pendant un bref instant, elle crut y voir une émotion qu'il tentait de contenir depuis longtemps. « Tu ne me dois rien, Evelyn. » Elle secoua doucement la tête. « Ce n'est pas une dette. C'est un choix. » Leurs chevaux piaffaient derrière eux, impatients de reprendre la route. Le vent soulevait la poussière et portait avec lui l'odeur du pin et de la terre humide. Cal inspira profondément, comme s'il imprimait ce moment dans sa mémoire. « Il existe un endroit, » dit-il enfin. « Une vallée cachée, plus loin vers le sud. On y trouve de l'eau, de l'ombre et un calme que je n'ai pas connu depuis longtemps. Peut-être que nous pourrions y rester un temps. » Evelyn sourit. « Alors allons-y. » Ils montèrent en selle et prirent la direction du sud. Le chemin était étroit, bordé de roches abruptes, mais la lumière filtrait à travers les falaises, dessinant un sentier lumineux devant eux. Evelyn se surprit à apprécier le simple mouvement du cheval sous elle, le rythme rassurant des sabots contre la terre, la présence constante de Cal quelques pas en avant. Après plusieurs heures de marche, ils firent halte près d'un ruisseau. L'eau claire murmurait entre les pierres, un son apaisant après les jours de tension. Evelyn s'accroupit pour se rafraîchir tandis que Cal veillait autour, son regard toujours vigilant mais apaisé. « Tu sais, » dit-elle en relevant la tête, « quand je suis arrivée ici, je pensais que je n'avais plus d'avenir. Mais maintenant... » Elle s'interrompit, cherchant ses mots. Cal s'assit près d'elle, laissant ses doigts effleurer l'eau. « Maintenant... » Elle répondit d'une voix douce. « Maintenant, j'ai l'impression d'en avoir un. Et qu'il m'appartient enfin. » Cal la considéra longuement, comme si ces mots touchaient une partie profonde en lui. « C'est tout ce que je voulais pour toi. Que tu te choisisses toi-même. » Evelyn sourit, un sourire vrai, nouveau. « Et toi, Cal, qu'est-ce que tu te choisis ?» Il resta silencieux quelques secondes. Le vent s'adoucit, le ruisseau chuchota plus fort, comme si la nature elle-même retenait son souffle. Puis Cal répondit, sans détour. « Je te choisis toi. » Evelyn sentit son cœur se serrer, non de peur, mais de quelque chose qui ressemblait à un nouveau départ. Elle ne répondit pas tout de suite, elle posa simplement sa main sur la sienne. Un geste simple. Suffisant. Le soleil descendait déjà, et la vallée qu'ils cherchaient n'était plus très loin. Ensemble, ils remontèrent à cheval, prêts à entrer dans un territoire nouveau, un lieu où ni le passé ni les regards du village ne pourraient les suivre. Pour la première fois, Evelyn n'avançait plus dans un monde imposé. Elle avançait dans un monde qu'elle avait choisi. Avec lui. Le chemin vers le sud devint plus sauvage à mesure qu'Evelyn et Cal progressaient. Les falaises s'écartaient lentement, dévoilant des plateaux silencieux où le vent dans les herbes semblait murmurer des histoires oubliées. Le monde autour d'eux paraissait plus vaste, presque neuf, comme s'ils étaient les premiers à le découvrir. Au bout de plusieurs heures, une brume légère s'éleva depuis le sol, preuve qu'un point d'eau devait se trouver non loin. Cal s'arrêta et leva la main pour inviter Evelyn à faire de même. « Nous y sommes presque, » dit-il. « La vallée dont je t'ai parlé se trouve juste derrière ces collines. » Evelyn observa l'horizon. Elle n'aurait jamais imaginé un jour ressentir un tel calme en pleine nature sauvage. Ce n'était pas l'absence de danger, mais plutôt la présence d'une certitude nouvelle. Elle n'était plus seule. Ils reprirent la route et franchirent une dernière série de rochers polis par le temps. Puis la vallée apparut enfin devant eux, ouverte et lumineuse,
comme un secret longtemps protégé. Un petit lac scintillait sous le soleil, entouré de pins et de pierres plates. L'air y était plus frais, plus doux. Evelyn porta une main à sa bouche, émue par la beauté simple du lieu. « C'est magnifique !» murmura-t-elle. Cal hocha la tête. « Je venais ici quand le monde devenait trop lourd. Je n'ai jamais partagé cet endroit avec personne. » Il marqua une pause, puis ajouta avec une sincérité qui la toucha profondément. « Jusqu'à aujourd'hui. » Ils descendirent de cheval et laissèrent les animaux boire au bord de l'eau. Evelyn s'avança, prenant le temps de savourer chaque détail. Les reflets argentés sur le lac, le bruissement des arbres, la lumière dansante sur les rochers. Le lieu semblait presque fait pour eux, comme une réponse silencieuse à tout ce qu'ils avaient traversé. Cal posa son sac au sol et commença à préparer un petit feu. Evelyn l'aida, leurs gestes se mêlant avec une facilité nouvelle. Il n'y avait plus la tension de leur premier jour, ni les silences craintifs, seulement une présence partagée, naturelle. Alors qu'ils s'installaient, le ciel prit une teinte d'orange et de rose, annonçant un autre soir paisible. Evelyn s'assit près du lac, ses genoux repliés contre sa poitrine. Cal la rejoignit, s'asseyant à une distance respectueuse, mais assez proche pour que la chaleur de sa présence l'apaise. « Cal, commença-t-elle doucement. Ce lieu, cette paix, tu crois qu'on pourrait y rester un moment? Juste, le temps de respirer, de comprendre ce que la vie nous offre maintenant ?» Cal réfléchit un instant puis répondit. « Oui, nous pouvons y rester aussi longtemps que tu en auras besoin. Ici, personne ne viendra nous chercher. Ici, la vie peut commencer autrement. » Evelyn ferma les yeux un bref instant, laissant ces mots s'ancrer en elle. « Je ne sais pas ce que nous deviendrons, » murmura-t-elle. « Mais je sais que je veux apprendre. Avec toi. » Le souffle du vent fit frémir la surface du lac. Cal tourna vers elle un regard empreint d'une douceur rare. « Alors nous apprendrons ensemble. Pas dans la peur, pas dans la fuite, mais dans la liberté. » Une étoile apparut au-dessus d'eux, puis une autre. Le feu crépita doucement tandis que la nuit enveloppait la vallée. Evelyn sentit quelque chose qu'elle n'avait pas ressenti depuis très longtemps. Une promesse. Subtile, fragile, mais réelle. Alors qu'ils observaient le ciel nocturne, Cal brisa le silence d'une voix basse. « Evelyn, tu n'as plus besoin d'attendre ta vie. Elle commence maintenant. » Et dans cette vallée cachée, loin des regards du monde, un nouveau chapitre s'ouvrit pour eux, un chapitre choisi, un chapitre libre. Ela pisou num musgo e o pé dela escorregou. Ah, foda mesmo. A Nogal foi pegar um negócio lá no estoque dela, que a gente tá estudando equipamentos pra impedir a dissipação do negócio. Mas, mano, realmente, filha, tava escrito desde o começo que ressoa de um indivíduo de Rubrana estável pra outro. Só que, sei lá, a gente leu essas palavras e enfiou no cu, né? Pô, filha, se fosse catapora, pelo menos, eu e tu já pegamos, entendeu? Eu tava vacinada, não ia pegar mais. Mas aí fudeu, que a gente vai correr o risco de pegar de novo ainda. Aí é foda. Tá, deixa eu ler o resto aqui. Ah, calma lá. Tá, o módulo de contenção, que é a cápsula, é só a cápsula que segura o gás dentro. Uma das maiores características dela é a supressão de ressonância. Meio que a cápsula suprime essa característica do gás de ressoar e de se espalhar exponencialmente. Aí, né, essa cápsula impede a rubrana externa de interagir com o gás interno e o gás permanece sem reconhecer estruturas externas, mantendo a troca